Zatir gusto zati háile zatir bol home. Tinbar hoiyé yadolla, zatir gusto zati háile zatir bol home. Hosúr bonor cézor bahana di nizor zatoré kotol gora boro oforad. Zodi héndilla boskar foñsa fiañs maribar cót gom fiañsó mari félo, zodi héndilla boskar foñsa alu maribar cót gom aluyó mari félo, tóile tuñí boro oforad goró. Saiyó, kiyal goijjó, cóitane ducmon aulade boni Adam. Zeilla niki future generation, anewala nosol ókkol, millot ar mukoddoror setara ókkol, anewala nojuwan ókkol, millot ar mukoddoror setara ókkol. Yíantu ekkán maa bafor osiyot ar nosiyot fúno. Maa bafe hoóde, "Ó fut, bicí uñsol noóbi, boiyare maribó. Ó fut, bicí nise noóbi, sólo uribó." Ki hoóde? Bismillahir Rahmanir Rahim. Ó Ruáingga zati, agiyó hoiyí, aiyó hoóir monot goráibolla. Zatir gusto zati háile zatir bol home, zatir gusto zati háile zatir bol home, zatir gusto zati háile zatir bol home. Tinbar hoiyí yadolla, zatir gusto zati háile zatir bol home. Hosúr bonor cézor bahana di nizor zatoré kotol gora boro oforad. Hosúr bonor cézor bahana di nizor zatoré zulum gora boro oforad. Hosúr bonor cézor bahana di nizor zatoré oktisar gora boro oforad. Hosúr bonor cézor bahana di nizor zatoré Amerikar biza diya boro oforad. Ar nizor oforad, nizor hosúrore zafaibolla oinno kiyóre fítina huwaiye boro oforad. Héndilla hosúr bonor cézor bahana di zatoré zulum gora, zatoré kotol goraiye boro oforad. Yián accíl de añár sual, tuáñr juaf ki óibo de yiáno aññí zani. Tuáñr juaf óibo de, zodi ek boska alut mazé ekkán foñsa alu táke, fura boskar, guñça boskar alu bac gorí féle, gondó gorí féle, nosto gorí féle. Hétolla foñsa aluré boskattún bair gorí félai diya foré. Yián óibo de tuáñr ek nombor juaf. Ehón dui nombor juafot aiyí. Dui nombor juaf óibo de, zodi fiañsor boskat uggúa foñsa fiañs tákile, e uggúa foñsa fiañse fura boskar fiañs foñsai féle. Há, you are right, but I'm not wrong. Yiánot mazé aññíyo ekmot. Mogor zodi héndilla boskar foñsa fiañs maribar cót gom fiañsó mari félo, zodi héndilla boskar foñsa alu maribar cót gom aluyó mari félo, tóile tuñí boro oforad goró. Saiyó, kiyal goijjó, cóitane ducmon aulade boni Adam. Cóitan boni Adamor aulador ducmon. Cóitanor dúkat nofoijjó. Zatoré zulum nogoijjó, zatoré kotol nogoijjó, zatoré oktisar nogoijjó, zatoré nijjaton nogoijjó, zatoré zulum nogoijjó. Ar nizoré nize sobsaite beci cokticali mone nogoijjó, cóitanor duhattún basi táikko, nizor zatoré zulum nogoijjó, nizor zatoré kotol nogoijjó. Ó mor aziz báiyain, muúmor zindigir uzu sinta goijjó. Uwár dada, tuáñr dada, mor dadaye sinta nógoré bóli aziya añárar théngor tole meçi nái, aziya añárar théngor tole zaga nái, aziya añárar théngor tole tola nái. Muúmor zindigir uzu sinta goijjó, muúmor zindigir uzu kiyal goijjó. Koumoré dóngco nogoijjó, koumoré hótom nogoijjó, koumoré hótol nogoijjó, koumoré zulum nogoijjó. Zeilla niki future generation, anewala nosol ókkol, millot ar mukoddoror setara ókkol, anewala nojuwan ókkol, millot ar mukoddoror setara ókkol. E millot ar mukoddoror setara ínoré añárattún zotton gorón sa, hefazot gorón sa, oli don sa, taráre motivate gorón sa, inspire gorón sa, norom alfaz loi, miça alfaz loi. Zodi añára taráre zulum gorí, inspire nogorí, motivate nogorí, tará yó duniyaittún kessú nozaní nobuzí hótom ói zaibói de mor báiyain. Hétolla norom alfaz loi buzáibolla kucíc goró. Hár zatot asé gom ar hóraf, gome hóraforé mozar ar norom alfaz loi buzái nofaillé ki laf? Aññí zani añár Ruáingga gairot wala, ó Ruáingga baádur zati, ó Ruáingga gorom zati. Allah subhanahu wa taala hár uggúa báiyaindóre nize buzí, nize amól gorí, oinno báiyaindóre buzáibolla toufik enayot formok. Mor báiyain, aziyar hotá honókiyóre gaga hoói diyó no, honókiyór fokké hoói diyó no, honókiyór bifokké hoói diyó no, buzáiyalla icára kafi, samajhdar ke liye ishara kafi hai. Allah taala fottí uggúa báiyaindóre buzíbar madda douk, buzíbolla toufik douk, ektelafor moidanoré sariyaré ettefakor moidanot aái ettefakor rosíre mojbut gorí dóribolla toufik enayot formok. Yíantu ekkán maa bafor osiyot ar nosiyot fúno. Maa bafe hoóde, "Ó fut, bicí uñsol noóbi, boiyare maribó. Ó fut, bicí nise noóbi, sólo uribó." Ki hoóde? "Ó fut, bicí uñsol noóbi, boiyare maribó. Ó fut, bicí nise yó noóbi, sóol ói uçíbo. Ó fut, mazór dormiyanor mazé tákibi. Zeno boiyariyó loot nofa, zeno sóoliyó loot nofa. Mor báiyain, aziyar hotá eddúr, e hoóide hotár zoriya zodi honó báiyaindor monot agát laiggé dé óile Allar waste maf gorí diba. Hákikotor mazé añár honó zorurot nái, honó kiyór monot agát dibolla, honó kiyór fokké hoibolla, honó kiyór bifokké hoibolla. Just sukór sámme ziyán dahá zar, híyan hoó zar. Ar búli zargói dé báiyaindóre, fórai zargói dé báiyaindóre yad gorí diya zar. Mor báiyain, aziyar hotá eddúr, e hoóide hotár zoriya zodi honó báiyaindor monot agát laiggé dé óile Allar waste maf gorí diba. Hákikotor mazé añár honó zorurot nái, honó kiyór monot agát dibolla, honó kiyór fokké hoibolla, honó kiyór bifokké hoibolla. Just sukór sámme golot ziyán dahá zar, híyan hoó zar. Muúmikká zeno gollot nófan. Gollot hár uggúa insánottún ó, mogor mazé mazé zodi húciyar gorí dile golot hom ó, golot noó. Hétolla aññí kíyal gorí dibolla sai, muúmikká zeno golot nófan. Zeilla niki boskár foñsa fiañs félaibar cót, boskár foñsa fiañs maribar cót gom fiañsó zeno mara nozafán. Boskár foñsa alu maribar cót gom fiañsó zeno mara nozafán. Onorár fótoba onuzai mufokkirin, mufossirin, alem ulama onorár bútore asé. Onorár fótoba onuzai onorá hoiyó dé fúinnom dé, alem ulama ókkole hoiyó dé fúinnom dé, zodi honó kiyé honó kiyóre zodi hótta goré, híbaye zeno sára duniyair manúic hótta goijjé. Zodi uggúa maincé ar uggúa maincóre hótta goré, zodi uggúa maincé ar uggúa maincóre kotól goré, híbaye zeilla niki sára duniyair manúic kotól goijjé. Zodi uggúa maincé ar uggúa maincóre jan basaiyé, uggúa maincé ar uggúa maincór jan basaiyé, híbaye zeno sára duniyair maincór jan basaiyé. Yián onorá hoiyó dé fúinnom dé, alem ulama ókkole hoiyó dé fúinnom dé. Mui honó onoráttu ar bicí zanom dé no, just onorá ziyán hoóila, onorár bútore alem ulama asé, onorá ziyán hoó, just yián onoráre yad goráidé modde. Héilla búl zeno nófan, muúmikká. Allah subhanahu wa taala fottí uggúa báiyaindóre buzíyaré buzá moton amol goríbolla toufik enayet formok. Zodi onorá báiyain añár Amnesty Foundation channel ibár mazé notun óile, meherbani gorí añár channel ibá onorá subscribe goríba, ar bell icon all ot mazé sip diba. Video upload goríbar fúañti fúañti zeno tuáñr hañsé notification ai foóñse goi, hóbor aiyóre foóñse goi. Incállah añára kucíc goijjóm bála content ókkol toiyar goríbolla, zeddúr fari héddúr inspire goríbolla, motivate goríbolla, onorár hañsé motivation foóñsaibolla. Zeddúr fari héddúr kucíc goijjóm bála content toiyar goríbolla, zeddúr fari héddúr kucíc goijjóm motivate goríbolla. Te onorá dua háir goríba, ar faille onorá video gín oinno oinno báiyaindór hañsé foóñsai diba, táke honó báiyaindóttun, házaro báiyaindóttun uggúa báiyor zodi faida ódde óile kiyólla, hoóidde hotár zoriya, banaidde videor zoriya, zodi honó báiyaindóttun, házaro báiyaindóttun uggúa báiyor zodi faida ódde óile kiyólla, te yián aññí gorát tákiyum, yián añára gorát tákiyum. Te hás gorí dua goríba, zedún niki Rohingyar motivational speaker ókkol asé, tarálla dua goríba, zendilla niki MS Aziz Turkittu, toi héndilla ki nam hoó, Soiyedul Mustafa bái. Toi macállah, Rohingyar bútore beca beci talent báiyain ókkol asé, motivational speaker ókkol asé. Tarár cánor mazé aññí kissú no. Toi mor báiyain, just aññí ekzon cágirid fua, onoráttun, taráttun, itattú, itattú cíkibolla saidé aññí. Te hétolla onorá fottí uggúa báiyaindóre support goríba. Bana añáre bóli no, híin ó Ruáingga báiyain, aññí ó Ruáingga bái, fottí uggúa báiyaindóre onorá support goríba, fottí uggúa báiyaindóre modot goríba, ar video ín zará zará sarer, taráre yó modot goríba. Zodi añár channel or mazé 10 maincé zodi fúnedde óile, híbar channel ottu 10 maincé fúnedde óile, 20 maincé hotágan fúni failló, te ekkán onorá suab faila. Te hétolla añár hotá óilde ki, ibár channel, ubar channel no sai, just onorá Ruáinggar channel óile zodi bála kessú tuledde óile, híbare onorá zeddúr faro héddúr support goró, follow goró. Uínoré no zendilla niki onora ehón bec follow goródde dahá zadde honnúa negative zin asé hín. Ó mor báiyain, hínottún onora kessú cíki no faribá, kessú motivate no faibá, hínottú kessú experience, kessú tojuruba hínottú no faibá mor báiyain. Hétolla onora húciyar, hon hotá fúniba, hon video saiba, hon audio fúniba, hín onorattún buzá foribó, onorattún judge gorá foribó. Honnín fúnile tuáñttún faida óibo, honnín saile tuáñttún faida óibo, honnín saile tuáñr loss óibo, duniyairó akératoró, híyan tuáñttún buzá foribó. Añárattún foitti hotá buzái dibar dorkar nái, foittik zonottún akól asé, demak asé, nizor akól ar demakoré estemal goró. Ar hon hotá fúnile faida óibo, hé hotá fúno, hon video saile faida óibo, hé video só. Aijjar hotá eddúr. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. See you next time. Take care.